Oha abi. Bitmiş. Ha yükselemem için. Gece size gözükmüyor mu? Abi annen nerede? Nasıl söylüyorsun gece ya? Manyak mısın? Nasıl gözükmüyor? Abi manyak hareket yapıyor ya. Çarpmadı bile. Salih çekme. Sen böyle. Gözükmüyorsun. Salih el sala Salih. Çektim. Babamın götünü çekecekler. Baba. Hadi abi bir işko de. Abi bir bak. Ne? Hadi be. Çık baba. Ben boş boşuna çekeyim.